106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Allin tuta wawqichallaykuna panchallaykuna allin tuta rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi riki chay karamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan kay redes sociales plataformas digitales nisqantakama riki wawqillaykuna panchallaykuna imaynalla haykanalla kakullachkankichik kunan kay tutapi kunanlla riki yaykusunchik kay FM nisqanman chaynapi riki FM tapas FM tapas lluqsirimunanchikpaq. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna rimakuykulla rimakuykulla llapachallaykichikpaq imaynalla haykanalla kakullachkankichik. Ñuqa challayqa riki wawqillaykuna pallaykuna ña riki chaykamuniña wasichallaykiman llaqtachallaykiman kusisqaña tarikullachkanchik porque huktawan riki kay programallanchikta puntaman aparillasunchik rimariyninchik ña riki chaykaramunña imaynallataq haykaynallataq rikullachkanki punta qallariypiqa riki rimakuykullayki wawqichallay panichallay taytanchikpa sutinpi riki tukuypaq qallariyninpiqa chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna a ver kay internet nisqan ima sutin kay FM nisqanman ya riki yaykullasunchik manam atichkanchikchu yaykuyta. Un ratito, en breves momentitos iniciamos nuestra programación en FM. Chaynaqa riki rimakuykullay kay wayra wasi uyariqkunapaq maypi chaypi kaqkunapaqpas llapan challaykichikpaq riki imaynalla haykaynallam kakullachkankichik kusisqachu llakisqachu imaynaraq pero lliwpaq riki rimakuykulla kunan tuta wawqillaykuna pallaykuna yaqa iskay horas achikyay pachallamantam riki para para tukuy tuta hasta achikyanankama tempranon illachallani llamkapakullaq hinaptinñataq puyu tapaykaramun hasta tutakuykuraraq wawqillaykuna pallaykuna puyu tutakuykurqa hinaptin kaqllachum inti chinkaykuchkanñapas inti wañuchum kanpas nisparaq riki mancharikullarqanchik wawqichallaykuna panichallaykuna mancharisqallaña kachkarqanchik riki kunan llumpayta kay inti tutaykuptin riki tutaykurqa más o menos las 7, 8 de la mañana chay horaqa riki inti alto intipa kananñam tutakaykamun llumpaytachik puyu riki harkarullarqa riki chaynapi chay tutaykullarqa riki bien ña riki FM nisqanmansi yaykuykullanchikña manaraq qallaykullachkaspanchik kay willakuykuna riki qamkunapaq. Atención, mucha atención, comunidad campesina de Vinchos. domingo, domingo 28 de abril punchawtam apakuchkanqa kay hatu hatun actividadmi apakuchkanqa. Kaytam organizaykuchka llapallan autoridades de los 29 anexos, chaynallataq llapallan Junta Directiva de la Comunidad Campesina de Vinchos. Kay actividadmanmi llapallanchik riykunanchik, anchuykunanchik sobre la declaratoria de patrimonio cultural inmaterial como de la nación de la Comunidad Campesina de Vinchos. Kaymi kaykuchkanja entrevista final. Kay aquy qasa pampachapi, rama rama hawachampi, sillkaw sillkaw ukuchapi. Kay ceremoniam apakuykuchkanja 10 hora pacha achikyaymanta. Hinatinmi kaykuchkanja kay locheyo llapallan autoridadninchikkuna hapinakuykuchkanqaku cantonmanta hasta Tukupaykama. Alcalde Faustino Flores Meneses, paymi luchaykuchkanja consejero regional de Huamanga, Teófilo Cuba, arí paywanmi hapinakuykunqa. Regidor de Vinchos versus regidor provincial de Huamanga, chaynallataq luchaykuchkanja Junta Directiva de la Comunidad Campesina de Vinchos. Hapinakuykuchkanja con Junta Directiva de Comisión Negociadora, kachkanqakutaq presidentes de 29 anexos versus Comisión de 29 anexos. Llapallan kay Comunidad Campesina de Vinchos, chaymanta hamuqkunapas, qharipas, warmipas, llapallanku luchaykuchkanqaku. Kanqataq comparsa Los Reales de Huayllapampa, chaynallataq wakin comparsakunapas chayakaykamuchkanja. Chinquiray llaqtamanta, llaqtamasinchikuna crusta apakuykuspa chayaykamuchkanqaku. Chaynallataq Paqchaq, Trancapampa, wawqichanchikuna, paninchikuna, paykunañataqmi sura aqata suyaykachiwachkasunchik, upya upyarispa, tuma tumarispa luchayakuykunanchikpaq. Chaynallataq kay llapallan Junta Directiva, Presidente Feliciano Conga, paymi kay huk reconocimientota quykuchkanja llapallan kay comparsas participantes paykunaman. Luchiyupi kay llaqtakuna hapinakuykuchkanqaku, Huayllapampa versus Chinquiray, Paqchaq versus Trancapampa, Rangra Cancha versus San Luis de Picha, Kunkawaylla versus Hasanjay, Jochapunco versus Orjonchupa, Tinco versus Bellavista, Janjayllo versus Vizcachayo, Santa Rosa versus Barrio Abajo, Lengua versus Itanayo, Remillayo versus Huayunchuqyo, Jasacruz versus Jaruapuquio, Bocaloma versus Ajupampa, Choqyaq versus Hatunwayjo, Antapuna versus Ajumachay. Chaynallataq Qinwas llaqta suyaykuchkanja llapallan ganadorkunata. Turillay, ñañallay, chayllapiñam tinkuykusunchik alli allinta luchayakuykunanchikpaq. Reunión de comités de autodefensa del distrito de Vinchos. Apakuchkanqa riki kay hatun huñunakuy de comités de autodefensa nisqanmanta kay distrito Vinchos ukupi haykapi kay domingo 28 de abril, ¿no? Domingo 28 de abril maypi astawanqa riki kay auditorio de la Municipalidad Distrital de Vinchos ukupi chaypi apakuchkanqa. Chaymiki qallaykullanqa kay 9 de la mañana nisqan horasmanta. Qallaykuchkan riki las 96 bases del distrito Vinchos. Qamkuna participanaykichik comandos emblemáticos y actuales nisqankuna llapachallaykichik obligatoriamente. Chaypitaq kachkanqa, chaypitaq kachkanqa informe de ley viaje a Lima. Chayñataq se entregará formatos de registro. In musuq registro, actualización de registro, actualización de registro chaypas kachkanja. Chaynallataq riki kay ley 31494 chaytapa riki ñawinchana kachkanja. Kay willachikuyta riki chayachimullasunkichik tayta Marcial Vallejo Leiva, presidente del Comité Central del Distrito de Vinchos. Chaynata riki reunión, chaynataq cobro del programa Contigo apakuchkanja kay lunes, lunes 29 de abril chay punchawta riki kay municipalidad cajero automático municipal distrital Vinchos chaynata riki reunión apakuchkanqa punta qallariypiqa auditorio de la municipalidad nisqanpi chaymanta asuykamunaykichik personas con discapacidad beneficiario del programa del proyecto Gallina. Ama faltaykuspa, ama faltaykuspa, chaypi actualizaykuna kachkanqa datoykichikunata, sutikichikunata, telefonoykichikunata, chaypi anotaykuna kachkanqa, actualizaykuna kachkanqa, ña haynawata qillqakurqankichikña chay proyecto Gallina nisqanpi, kunanqa riki ña qallaykunanpa riki actualización de datos kakullachkan. Bien, wawqichallaykuna, panchallaykuna, ña willakuykunawan ña qamkunaman ña riki chaykachimullani, astawanqa riki qayna punchawtaq karqa Día Mundial del Libro nisqan rikaw. Imataq chayqa, haykataq chayqa, ay, kay libro nisqan rikay ñawinchana, sumaq qillqakuna, chay librotaqmi kay chuya qillqapaq, librotaqmi chay revistakuna, periódicos, librotaqmi chay historias, librotaqmi aw cienciaskunapas, tukuy riku wawqillaykuna pallaykuna, chay yachay wasapi yachay wasipi yachana, uchuy yachay wasipi, hatun yachay wasipi y kay llaqtanchikpi yachay wasikunapi amawtakunapa yachanan, qillqaqkuna, tukuy rikchaq librokuna riku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi qayna punchaw karqa Día Mundial del Libro, chaynaqa ñawinchana kay librota ari ñuqapa warma kaspayqa libro makichayuqllam kaq kani, kunanqa libropas kanñachu, internetllaña, TikTokllaña, chinkachkanña, chinkachkanña, chay librochaqa riki wawqillaykuna waqaychasqaqa hawkam churaraykun chakichapiqa hayka watapas, pachak watapas, hasta waranqa watakunapas, una unay watakuna. Chaymi chay historia riki hasta librokunataqa chay nakunapi rumikunapi qillqaruptinku, kan librokuna rumikunapi qillqaruptinku, wakinñataq qarachapi riki aw, vaca qarachapi, uwiha qarachapi, wakinñataq punta awilukuna qillqarqaku manaraq kay papelkuna kaptin, vaca qarachapi, llama qarachapi, camello ninku chay qarachampi, chaytaqa riqsinchikchu, pero es un camélido, waka Asia law, África law, ñuqanchikpapiqa ña llama, vicuña, alpacallamiki. Chayñataq riki qillqaqku chay papiros nisqankunapi, chayñataq riki tablillas nisqankunapi, kay mituchamanta ruwaqku riki cuadrawchata hinaspa chaypi qillqaqku, hinaspa chay patanaruq libro, libro riki kakuq. Chay historiakunata chayachimuwanchik punta abuelokunapa qillqasqankunata, chaykuna librokuna chayta ñawinchanki, chaymi chay Día Mundial del Libro riki wawqillaykuna panichallaykuna. Manañam kunanqa warmakunapas librotaq leyiyta munanñachu por TikTok, por internet, tareapas manan chay mata burruntañachu kunanqa tareapas señor Google llantañam riki wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, kay cienciakuna avanzan hasta librokunatapas qunqachkanchikña. Pero librochanchik kanan wawqillaykuna pallaykuna bibliotecanchik kanan, ñuqapas biblioteca kakuchkanraq waranqantin librokunam kakuchkan, yaqa llapan ñawinchasqa. Huk librokunata munanchik kachin ñawinchananchikpaq. Ñawinchana, ñawinchana kay librochanchikta. Kunanñataq Día Internacional de Conciencia sobre el Ruido. Imataq chay, imataq chay wawqichallaykuna, panchallaykuna. Yachasqanchik hina riki llumpay bulla, bullallaña. Astawanña kay Huamanga llaqtapi, Lima lawpi, mercado tarinki, hukninraq, hukninraq qaparkachachkan. Vendo, ima ninkum, a ver, este, vendo chupete, helado, tú, nimuchka, hukninñataq riki, fresas, plátanos, hukninñataq riki, vendo plátanos, hukninñataq riki, comidas, etcétera, etcétera. Bullallaña huknin, huknin hayaykachakuchkan, chaymi chay bulla, mana chayllachu. Raymikuna kan llaqtanchikkunapi ñataq kunanqa riki manaña puntata hinanchu arpas violinchawan, bombochawan riki, bombollami bulla riki, bom, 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 bomba uyarispaqa fiesta kachkan, raymi kachakuchik nispa kallpanaqa kunanqa riki chay equipo de sonido nisqan radio qharipi hinayá. Saluditos para Alejandro Alvarado, dueño de Radio Qhari, paypi hinaya chay equipo sonido chayllawanña mamallay mama bulla riki, bulla. Payllapacha chayllamanña llapa runa costumbrado riki. Huk parteqa allintaq imapaq chayna facilta riki karumanta uyarichakunanchikpaq riki, sumaq chuyachata riki. Kunanqa riki achkallaña runa ukupiqa mana ni rimasqanchiktas uyarinakunchikchu, chaypaq allin riki. Pero nichkantaq anchaykunaqa ruido, ruido chayqa nichkantaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaysi riki mana llumpaytaqa chay bullapa kananpiqa kanachu. Nitaq chay celularpa chay audífono chaytapas mana rinrinchik ukumanqa kusturqachinachu, nitaq chayllawanqa sapa punchaw kanachu, manchaqa upayaruswan suwakullawan upayaruswansi. Entonces, ya, toma de conciencia sobre el ruido. Día Internacional 24 de abril, wawqichallaykuna, panichallaykuna, chaykunatapas yuyaymanarisunchik ya. Arí, hamukuchkaniki tukuy rikchaq amenidades, aniversarios, recordatorios, imakunañach kakunpas sapa punchaw, hasta qharipa punchawnin kasqa, warmipa punchawnin pasarun, qharipa punchawnin pasarun. Kunan hamuchkan amigupa punchawninña, Día de la Madre hamukuchkan. Sapa punchaw, wawqillaykuna, pallaykuna. Chay punchawmanta, raymikunamanta rimarispaqa, paqarintaq riki kay municipio, provincia Huamanga, Huamanga llaqta, riki huk watantawan, riki huk watantawan qispiykachillachkanku, raymiykullachkanku, 484 watañas riki wawqillaykuna, pallaykuna kay Huamanga llaqta rikurisqa, 484 aniversario de la fundación de la Leal Noble Ciudad de Huamanga, wawqillaykuna, pallaykuna. Punta riki kay Huamanga karqa Huamanguillapi, ma chaymi Huamanguillata saqiramus kunan kay Huamangapiña riki, kunan riqsisqanchik Huamanga riki. Punta Huamanga Huamanguillas kanman kasqa nispata riki rimarillanku. Historia mayna. Rinqa kunan kachkan aniversario kasqanrayku, paqarinña día central riki kunanqa aniversario kasqanrayku. Verbena riki, verbena, takichaykuchkanku verbenitata riki, verbena, verbena, ver, yo tengo, yo vengo a venir a verte, takiytapas yachanichu, no soy cantante, mil disculpas. Pero hinataya riki saqrallaykichiktapas uyarillawaychik, hay que un poco recordar, recordar antaños. Bueno, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynaqa verbenachkanku riki kunan y tukuy rikchaq artistakuna riki desfilaykullachkanku riki kay serenata a Huamanga nisqanrayku, wawqillaykuna, pallaykuna, paqariñataq riki misa chayñataq imakuna kachkanqa, kachkanqa riki ceremonia central, desfile, desfilepas kachkanqa paqarin riki, día central tukuy kachkan, incluso kachkan feriado, feriado local no laborable y recuperable. Chaynaraq riki, recuperable, pero ichaqa Winchupi normalla llamkay kanqa kay Huamanga llaqtallapi kanqa feriado riki, wawqillaykuna, panchallaykuna. A ver kay municipalidad provincial Huamangata maskaykullasaq ima ima ruraypis kachkanku kunan rato. Raymipimi kachkasqaku riki. Para forjar ese nuevo camino. La serenata a Huamanga. En nuestra tierra, poder llorar de alegría al pensar, poder llorar de alegría al ver la flor en nuestra tierra. Amigos, gracias por esos aplausos. Traigo el saludo cariñoso de mi tierra, Coracora, Parinacochas. En este aniversario, hermanados en un solo abrazo, el sur, Lucanas, Parinacochas, Paucar del Sarasara. Un abrazo fraterno para todos ustedes. Ahí están mis hermanos compoblanos, Julio Sevilla, está Gluzmer Benítez, está nuestro querido Reginaldo García, está Rodrigo Arango. Esta canción creo que la sabemos todos. Una agüita. Bien. Esta canción lo sabemos todos. Nota, papi. ¿Cuántas veces te lo he dicho? Y ustedes dicen, flor de romero. Nada más eso. Probamos. ¿Cuántas veces te lo he dicho? Eso mismo. ¡Vamos, maestros! ¡Ahora esas palmitas! ¡Vamos! Lado izquierdo. Esas palmitas, vamos ahí. Eso. ¿Cuántas veces te lo he dicho? Que te alejes de mi lado, Zambita canela, corazón de almendra, Zambita canela, corazón de almendra. Centro, ¿cuántas veces te lo he dicho? Que te alejes de mi lado, Zambita canela, corazón de almendra. Arí kaynata wawqillaykuna pallaykuna Serenata Huamanga punchawnin kasqanrayku riki kaykullachkan kay Parque Sucre nisqanpi, oh, Plaza Mayor de Huamanga. Manam Plaza de Armas, mana, mana, sino Plaza Mayor de Huamanga. Chaypim kachkan kay Serenata Huamanga wawqillaykuna panichallaykuna 484 watanña riki kunan kay watawan kay Huamanga llaqta paqarisqan tayta Pizarroraqmi riki unancharqa chayaykamuspallan kay Huamanga llaqtataqa hinaspa campo karqa chaypi lutisaykuspa wasita rurarqaku sapa hacendado riki ñuqapa kay ñuqapa ña cuadra cuadrata riki hacendadokuna rakinakuykurqa kay casonas nisqankuna kay centro histórico lawpiqa riki sapakamam dueñokamam wawqillaykuna pallaykuna Castilla Zamora nisqan kunanqa Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga funcionan y wakiq casonapis kakuchkan riki casona Velarde, casona ima sutiyuq kakunpas kay muyuriqmi todo hacendado llakusqa. Bien, wawqichallaykuna panchillaykuna as rimariykuna kakullachkan riki mana chayqa riki kay latapas qhawakuspanchik. Rimariykunam kakullachkan wawqillaykuna pallaykuna mana chayqa riki kay serenatallapichiki chisiyakuswanchik riki kachkantaq kay comunicado pronunciamiento del del Defensoría del Pueblo imamanta astawanqa riki kay libertad de prensa o libertad de expresión nisqanmanta rimarin wawqillaykuna pallaykuna kay Congreso de la República miki chaynataq riki wakiq chay mana kay imaninchaq chay pakasqa huchallikusqanku mana chiqapchana kananpaq nichkan riki chay testigukunatam presentanaykichik pim chay quejakunata apachimus anchaytam presentanaykichik y kay información periodística nisqanpiqa ñuqanchikpas kay prensata riki nada malallatapas ruwachanchik chaypiqa riki chay willakuqkunaqa pakasqam imaynanpi chaynapi chay fuentes periodísticas nisqan funcionananpaq pero claro periodistakuna riki chiqaptataq riki rimana chayna funcionananpaq riki mana llullawanchu riki pero kanan chay fuentes periodísticas nisqan riki fuente imaninantaq maymanta chaymantas paqarimun imaynas haykaynas chay chiqapchus llullachus anchay chiqapchay riki kanan astawanqa riki maymi paqarimusqanmanta pacha riki huk kaqnin willakun quizá pakasqapas chay chay pakarayachkan huk kaqnin willaykamusunki chay riki chiqapchasqaña chay willakuy chaymanta kay pronunciamientota riki chaqchuriykamun kay Defensoría del Pueblo. A ver, kunan ñawinchaykusunchik kay Defensoría del Pueblopa qillqamusqanta wiñachaykachisqaraqya wiñachaykachisqaraqya kay letronchikta uchuychalkasqarayku kaypi nichkani pronunciamiento número 01 OSI DP 2024 Defensoría del Pueblo. La protección de las fuentes periodísticas es condición necesaria para asegurar la libertad de prensa. Ante recientes acontecimientos que involucran actuaciones fiscales que pondrían en peligro la libertad de prensa, la Defensoría del Pueblo recuerda lo siguiente. En democracia es esencial asegurar condiciones mínimas que permitan que la prensa pueda actuar libremente. Debe recordarse que el periodismo hace posible que la actuación de los poderes públicos sea objeto de un mayor escrutinio, permitiendo así a la ciudadanía que sea informada sobre los hechos de especial interés general y se promueva un mayor control de la gestión pública. En esta razón se exige protección, la labor de todo hombre y mujer de prensa, permitiéndoles ejercer su derecho de investigar e informar sobre asuntos de relevancia pública. De esta manera, se asegura no solo el derecho de libertad de expresión e información de los periodistas, sino también de la ciudadanía. En este contexto, el artículo 10 de la Constitución Política del Perú reconoce el derecho a la inviolabilidad de las comunicaciones y documentos privados, que además comprende sus instrumentos, los cuales solo pueden ser abiertos, actuados, interceptados o intervenidos por mandamiento motivado por el juez y con las garantías previstas en la ley. Además, el Tribunal Constitucional, en la que sentencia del expediente número 07811-2005 AA/TC, precisó que el derecho a guardar el secreto profesional sobre una obligación para el profesional de mantener en reserva o confidencialidad las confesiones, hechos, situaciones o cualquier noticia que haya tomado conocimiento. Este derecho incluye a los periodistas, garantizando su libertad de información y expresión. Sobre la protección de las confidencialidades de las fuentes periodísticas, la Defensoría del Pueblo recuerda que ninguna autoridad o poder público puede obligar a los periodistas a entregar información reservada para usos propios de su profesión. Ello constituye una garantía del libre ejercicio de la actividad periodística. Este deber de garantía, conforme la Declaración Conjunta sobre la Independencia y la Diversidad de los Medios de Comunicación en la Era Digital, supone la protección de las fuentes confidenciales de información, incluso de material en el que se identifique la fuente, como notas y archivos profesionales, entre ellas el cifrado de las comunicaciones, así como también tener que crear salvaguardas apropiadas contra el registro y la incautación del material periodístico. La Defensoría del Pueblo reitera la importancia de la prensa en nuestro sistema democrático e invoca a las nuestras autoridades a que protejan su labor, garanticen su libertad e independencia y promuevan el pluralismo, compromisos que se condicen con nuestras obligaciones internacionales. Lima, 24 de abril 2024. Kay willakuy riki kunan punchaw lluqsiykamurqa kay Defensoría del Pueblo nisqanmanta wawqillaykuna panichallaykuna, chaypitaq riki nichkan chay fuentes periodísticas nisqankuna waqaychasqa kayta deben pipa chay willakuqkunapaq riki, pero chay chiqap kaqkunaya chaypim kanantaq riki chay ética periodística. Ama kaymanta masta lichaykunanchikpaq kaypi kachkan riki los machos, a ver, los machos de quinoa, vamos a escuchar un poquito. Abuelos, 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 was, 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 chayraq, chayraq, was, was. Abuelo de Quino riki takichaykusqanku riki kay Serenata Huamán nisqan, chaynatachusmi parte partechamanta riki uyarisunchik kunan kay tutapi riki. Ari wawqillaykuna pallaykuna, kay libertad de expresión, libertad de prensa riki kanan, mana chayqa riki chay pakasqa willakuykunachiki manaña kanmanñachu riki. Porque ñuqa achkaqta nikichik kay pakasqa willakuymi nispa riki, y kan riki chaypa fuentes periodísticas nisqan riki, mayman chayman paqarimusqanpas. Tin chay willakuykuna riki chinkarunman riki. Hinaspapas kay willakuykuna wawqillaykuna pallaykuna puririnan mana pipa maypa controlasqan kunanqa kay redes sociales Facebook o YouTube o Instagram, TikTok o mayqinkunapas controlamuchkanku rikaw. Kunan publicachkanku kay mama Vane, Vane riki kay mama Patricia Benavides rikaw, paypa contranpi y chay información nisqankunam chinkachkan kay redes socialesmanta wawqillaykuna pallaykuna y achkaqñam denunciakuchkanku kay Vanepa contranpi riki rimachaykunku, pero allin kaqtayá según chay investigación ruwasqankum hina y chaykunatañataq kay redes sociales borramuchkan wawqichallaykuna panichallaykuna y chaypiqa manam chay democracia kanchu, chay libertad prensa kanchu. Chay dueñon riki, chay Facebook o redes socialeskunapa chay dueñon, paykuna nin riki, ah, kayqa publicasqa kanan, kayqa manam, kayqa arí, kayqa manam. Hinaptinqa chayqa manañamiki libertad de expresión-ñachu, astawanqa chaypiqa control-llam kachkan wawqillaykuna panikuna, o sea, dueño chay redes socialespa controlachkan kay willakuykunatapas. Y chay pasakuchkan. Kay fuentes oficiales, kay Defensor del Pueblo, aquelkuna chaykunata mana atichkankuchu chinkachiyta, pero ichaqa kachkan willakuykuna, a veces kayna comentarios nisqankuna, investigaciones kayna privadas, chaykuna kachkan, chaytaqa borramuchkantaqmi kay redes sociales, chaypa contranpipas kananmi riki pronunciamiento wawqillaykuna paykuna, chay redes socialeskuna ama chay ruranankupaq. Chaynata wawqillaykuna panichallaykuna kunan yaykukamun huk grupo chay uyarichaykunanchikpaq mientras ña los abuelos de Quino aripuchakuchkankuña paschakuchkankuña kay hatun ceremoniamanta. Bien, kunallan riki yaykukamunqa mientras chaykama riki avanzachkasunchik más willakuyta rika kunanqa paralelo con transmisión de Serenata Aguamanga riki ruraykulachkanchik kay programanchikta. Qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw justo kaymanta rimarichkarqani cortakururqa rikaw tukukunanya tukupachaykusunchik. Qayna punchaw 23 fiscalkuna chaynataq pachak policiakuna wawqillaykuna pallaykuna Operación Valquiria 2 nisqanta ruraykullanku. Chaypitaqsi riki taqwichakurunku 21 wasita y hapirullankuñataq qanchis wiraquchakunata runakunata hinaspa paykunata tumpachkanku riki ankay wiraquchakunaqa kay runakunaqa kay panchanchikkunaqa kay organización criminal kay mama Patricia Benavidezwan cómplice o chay runankuna nispata riki wawqillaykuna panchallaykuna porque nichkanriki son presuntos implicados en organización criminal liderada por ex fiscal Patricia Benavides. Qayna puncha taqwichakuykunqa atin kamaschalla riki llapa abogadon kay mama fiscal pariki pawarimunku hinaspa ninku chayqa manam allinchu kikin mama Patricia rimarin chayqa imaninmi este psicosis aw psicosismi chayqa o psicosocial nin chay no mana psicosis sino psicosocialmi chayqa nin. Sichun chay psicosocial kaptinqa kay mama Patricia Benavides imatataq rurarqa Castillowan chaytachik rurarqa rikaw hinaspa yachan chaykuna ruray imayna kasqanta hinaspa riki ah ñuqatapas imaynam Castillota rurarqani anchaynata rurawachkanku me están haciendo psicosocial nin wawqichallaykuna panchallaykuna. Kay congresom yanqaña locoyachkanpas mama Patricia Benavides imaynatataq haykaynatataq kutiykachisunchik hinaspa llapa chay ñuqanchikpa contranchikpi chay investigacionkunata riki borrarachiswanchik nispa. Porque kay mama Patricia Benavides wichirunqa hinatinqa chay wiraquchakunapas wichinqaya rikaw porque ña kachkanña involucrasqa incluso congresistas wawqillaykuna panikuna kay mama Patricia Benavideswan parlakuykuspanku chay mana allin rurayman churakullasqankurayku. Chaynataq riki chaynallataq kaqaykaypi nichkan rikaw Valquiria 2 detienen abogados. Abogadotapas wawqillaykuna panillaykuna deteniykullanku kay mama Patricia Benavides pa cómplice nisqankunata wawqichallaykuna panichallaykuna qamkunaqa kankichik parte de red criminal nispa riki. Chaynata niykamuchkan riki kay equipo especial contra la corrupción del poder EFICOP. Chayta riki umalliykullachkan panchallanchik Marita Barreto, paytapas riki hurqururqam Patricia Benavides, hinaptinmi kutiykachinku riki aw, kutiykachinku hinaptin kunan astawan kallpawan riki llamkaykullachkan wawqillaykuna panchallaykuna. Chayna qayna punchaw riki chay Operación Valquiria 2 nisqan karqa. Ay chaypitaq riki nichkanku wawqillaykuna pallaykuna, huknin abogadotapas deteniykullankum tayta abogado José Luis Castillo Alba. Ampaysi takikuchkan wawqillaykuna pallaykuna mama Patricia Benavidespa contranpi, paychu maya porque manaña riki huk testigullañachu, manas huk willakuqllañachu, huk willakuqpas riku Ramonsi chay willakuqsi riki nichkan an kaynatam waknatam rurarqa nispa, imam chay huknin willakuqpa imam willakusqallanta willakamuchkan pero bajo pruebas, mana ninmi ninmanchu kaynas karqa waknas karqa porque kachkan documentos, kachkan firmakuna, kikin mama Patricia Benavidespa firmankuna kachkan chay documentokunapi, hinaptinqa chiqap riki huñunakusqanku punchawkunapas kachkan grabasqa, kachkan fotografías, kachkan videokuna, hinaptinqa riki chiqap chaykunaqa mana riki tayta Castillo hinachu riki ninmi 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 nin pampachaykullaychik tayta Castillota kayman hinaptin pero kay mama Patricia Benavides miki chay ruraq kachkan tayta Castillowanpas kunan chaymanta rimarisunchik, pero paypa contranpiqa riki ninmi ninmillawanmi riki yanqa llullakunawan, pero kaypiqa mana llullakunaqa kanchu, astawan kachkan chaqay nichkaykichik documentos, documentos periodísticos, kachkan documentos oficiales kikin mama Patricia Benavidespa firmasqan, kachkan videos de grabación haykapi maypi chaypi huñunakusqanku, chaykuna kachkan documentos wawqillaykuna paykuna, chaysi riki qayna punchaw taqwichakuspanku chaykunatawan tarirullanku. Hinaspas kunanqa riki kay mama Patricia Benavidespa contranpi ña riki niykamunkuña kaq kaypinchik psicosociales el mega operativo contra fiscal nispa mama Patricia Benavides chaynawachkankichikmi yanqachawachkankichikmi abogadonkunapas yuan pobrecholloto nispas defendillachkanku wawqillaykuna pallaykuna, pero fiscalía niykurunña mama Patricia Benavidesqa manam kay Perú suyunmanta lluqsinmanñachu, manapuni manapunim nispa, porque ñas rimakachay kachkanña como qayna punchaw riki chay hatun segundo operativo nisqanta ruraykullanku, chaywansi riki kay mama Patricia Benavides kunanqa mancharisqaña kachkan hinaspas nichkanku riki llapa chay cómplices abogadonkunamanta qallaykuspa congresistankunamanta qallaykuspa runankuna nichkan riki mama Patricia Benavides ripuy ayqiy watuchasunaykipaqmi listollaña kachkan nispa chay tayta Inostroza nisqanta hinas ayqichiyta munachkankuña kay mama Patricia Benavidesta, chaysi riki chayta musyaruspan fiscal niykurunña mana mana manam kay Perú suyumantaqa mama pane lluqsiwaqchu maymanpas chaymanpas pane nichkani imaynanpi porque chaynamiki sutin kasqa riki chay WhatsApp nisqankunapi rikaw bane nispan kikillan sutichakurqa rikaw mana Patricia Benavideswanchu Benavides ninanta chiki bane nispa suticha churakuykurqa kikillan riki wawqillaykuna panchallaykuna chaysi riki kunan chay taqwichakusqankupi haykata hapirun ninmi qanchista, pero manas riki chiqaptapuni chay qanchis wiraquchakunallachu panichallanchikkunallachu chaypi involucrasqa kachkan astawanqa 25 runakunatañas kay fiscalía tuqpiykun paymi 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 kay mama Patricia Benavides runan nispa chaqay nichkanchik hasta huk abogadopas chaytapas hapirunkus watucharunkus chaysi kunanqa takikuchkan riki mama Patricia Benavidespa contrallanpiña mana uchku wasipi tiyanan rayku wawqichallaykuna panichallaykuna y chayñataq nichkan riki kaypi huk willakuy rikaw huk meme nisqan justicia tarda pero llega llapa tayta Castillo watuchaqninkuna Patricia Benavidesmanta qallaykuspa abogadonkuna chay tayta Otárola llapa chankum Harvey Colchado wichichkanku chulla chullamanta y hasta lliw wichinankamam kay tayta Castillo uchku wasipi tiyanqa chaypaqa sutin justicia divinam chayamuchkan nispatarik sutinchanku yanqa llullamanta uchku wasipi tiyachisqanku rayku wawqillaykuna pallaykuna. Bien, hasta riki uyarikusunchik kay Serenata Huamanga nisqanta kay hatiqnin willakuy qallaykunanchikpaq. En la puerta de tu casa planté una rosa blanca. floreciendo y yo pobre padeciendo. Esa rosa floreciendo y yo pobre padeciendo. ¿Cuántas veces yo te he dicho separarte de mi lado? ¿Cuántas veces yo te he dicho separarte de mi lado? Tú no quieres separarte porque pasas buena vida. Tú no quieres separarte porque pasas buena vida. Serenata en Huamanga, vivo en directo, wawqillaykuna panikuna, Plaza Mayor de Huamanga nisqanpi kakullachkan riki, chaypi takiykuna riki o takiqkuna o takiykuna kakullachkan y takiqkuna desfilaykullachkanku riki, iskay iskayta takichkanku kunankama hayka runañaya takirunkupas, hasta kay takiykuna tukunankama hayka runaraqya takikunqakupas. Bien, wawqillaykuna panikuna, feliz aniversario leal y noble ciudad de Huamanga. Chaynaqa riki mas willakuy, mas willakuy kay programallanchikpi tayta Wilfredo Oscorima payta riki nombraykullanku como presidente del Comité Regional de Movilización nispa wawqillaykuna panikuna, hinaspataq chaypi juramentaykachinku riki kay ceremonia protocolar nisqanpi kay tayta Wilfredo Oscorima nisqanta riki juramentaykachinku como Comité Regional de Movilización. Ya, chaypis paykuna riki cumpliykullachkanku kay ley número 31061, Ley de Movilizaciones para la Defensa Nacional y del Orden Interno. Chayriki apakuykullarqa kay sede central del gobierno regional ukupi, chaypitaqsi riki autoridades regionales tarikullachkarqa riki kay jefe macro octava macro policial chaymanta qallaykuspa, chaynataq riki tarikullachkarqa llapa autoridades políticas, civiles, religiosos chaykunapas tarikullachkarqa, principalmente kay políticos militares nisqankuna chaypi tarikullachkarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinmi ñuqa tapukullani, ñuqallay tapukullani sunquchallaypi ima comité de regional de movilizaciontaq chayqa? Imataq chay? Movilizakunqa hina kikinpa contranpi, porque nichkan comité de regional de movilización, movilización ima ninantaq? Puriri, kuyurichi, avanzay, ichi, protestakuna ruray, chaymi chay movilización, imaraqtaq wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa pipa contranpitaq kay tayta gobernador regional Wilfredo Oscorima chay movilizacionta ruranqa? Kikinpa contranpi? Porque kay yachasqanchik hina kay prensa rimasqanmi hina kikin kachkan hachachasqaqa riki chay Rolexkuna mama Boluartemanta qallaykuspan regalakusqanwan. Ichachum chay movilizacionta ruwachinqa kay mama usurpadora pa mani sutintapas rimayta atiniñachu mama Boluartepa contranpichu chay movilizacionta ruwarichinqa? O ima movilizacionta o será una movilización política, religiosa, civil, no sé. Ima movilizacionta ruwanqa maytaq chay reglamento chay comitepa. Y ñuqamantaqa ñuqapa pensamientoyman hinaqa wawqillaykuna pallaykuna kay comité regional movilizacionqa manachusmi chaynachu sutinqa. Claro, chaynachatay sutichanta churaykunku, pero chiqap sutinqa kanman Comité Regional contra la Movilización ninanchusmi. Ya tiene que mana chay contra movilización nisqanta riki churachaykunkuchu. Ah, ama chaytaqa churasunchikchu, mana chayqa llaqta runa astawan riki rumianpas iman chuqaparasun mejor de movilización nisqallanta. Chayta ruwaykunku kayqa riki wawqillaykuna huk arte, huk llulla prácticamente. Porque nichkani yapatawan rimarispa pipa contranpita como presidente Comité Regional Movilización movilizakunqa. ¿Ah? Si payqa ñataq máxima autoridad del gobierno regional, no creo que kikillanpaq movilizakunqa riki, entonces gobierno central paqchiki. Pero kay tayta Wiraquchaqa, Wilfredo Oscorimaqa, tayta Waykiqa, mama Boluartepaqa waynantaq. Aw, hinaspaqa imaynamá waynanpaqa o waynanpa contranpiqa movilizaciontaqa ruwanqa. Manamiki contranpiqa ruwanmanchu. Hinaptinqa kay wintuwan nisunchik ya, porque prácticamente huk wintu kayqa Comité Regional Movilización ninanqa riki, Comité Regional contra la Movilización. Porque imaynanpi ña riki qayanakuy kachkanña, yachanchik riki qayanakuy kachkanña, hamuchkan kay Día del Trabajador chay sirkankunapaq movilización kanqa, movilización regional kay tayta Oscorimapa contranpi, incluso kachkanña movilizacionkuna, ña puririnkuña kay Huamangapi, kay construcción civil nisqanmanta movilizacionkunata ruwarinkuña, y chayrayku riki kay qispiykachinku apurawllaman, hay que hacer comité regional de movilización. Pero movilización contra quién? ¿Ah? Yanqa kayqa riki chay llullawan riki kay comiteta formaykullan, ñuqanchik comité de movilización ruwasunchik. Hinaspachik paykuna movilizacionta ruwanqa riki, paz, Oscorima, sí, sigue robando, paz, paz, no más movilización, no más muertes, no más terrorismo, chayta ruwanqaku riki, aw. Wintu wawqillaykuna paykuna, prácticamente wintu, chayna ninchik ñuqanchik wawqillaykuna paykuna, manam chayqa yanqa rimakuychu. Chaynatan abueloykuna tayta mamaykuna niq riki yanqakunata rimaspa, chayqa wintum nispa riki, aw. Chayllata rimarichkanchik. ¿Ah? Porque autoridades regionales, funcionarios de instituciones tutelares, que van a tantas instituciones tutelares, Defensoría del Pueblo, prefecto regional, y tanto, Ricardo, con octava macro región policial. Chay cuartel Cabitospi chay mayqinkunan umallichkan chay umalliqkuna. Paykuna nombraykunku tayta Oscorimata como presidente del Comité Regional de Movilización. Yapatawan tapukuy. Pipa contranpitaq movilizanqa? En realidad riki, chayqa nichkani, mana riki. Chiqatapuni Comité Regional de Movilización, sino contra la movilización. Y kay cuentowan riki chay movilizakuy munaqkunataqa no. Solo Oscorima es el autorizado para hacer movilizaciones. Kay presidentenchik huk movilizanqa frente de defensa, o mayqinpas movilizayta munanqa, o chay asociación de asesinados de 15 de diciembre, chay movilizayta munanqa. No, eso es anticonstitucional, antiley, antidemocrático. Oscorimam autorizanan como presidente. Nispa seguramente rimakachanqaku, aw. Chaynam kachkan wawqichallaykuna, panchillaykuna. Más rimari, más rimari kay programallanchikpi. Bueno, serenatataqa amaña uyarisunñachu porque uyarispaqa masta persunchik tiempota porque asllaña kachkasqa, riki asllallaña kachkasqa. Más rimari kay programallanchikpi kay tayta Oscorimata riki ña mañakuyta riki uyariykullaspa nichkanku, kay mama Boluartewan Oscorimaqa iskayninmi investigasqa kanqaku. Qallariyninpaqa tayta Oscorima karqa imalla como testigolla karqa. Testigo karqa, ay, ciertochu manachu regalarqanki Rolexta? Chay tapunallapaq karqa testigo. Kunanqa mana. Fiscalía niykurunña, fiscal de la Nación tayta Juan Carlos Villena, actual fiscal de la Nación, tayta gobernador regional de Ayacucho Wilfredo Oscorima, ñam chay investigación ukupiña. Mama Boluartewan kuska por enriquecimiento ilícito, porque chay relojkuna mana baratochu cuestan. Mínimo 15,000 dólares, dólares nimpi, mana ni soles nimpi paschu. 15,000 dólares, a ver cuánto es en soles. ¿Ah? Soles nimpiqa riki achka wawqichallaykuna panichallaykuna riki, actual cambio, a ver, cuánto es, cuánto sería, a ver, dólares a soles riki, 15,000. Son más o menos 55,000 soles más chanraq. 15,000 churasqaqa. O sea, más de 55,000, 55, 60,000, 70,000 soles pa chanin chay Rolex. y chaywanqa riki huk carrotapas rantirikuwaq último modelotaraq, carro del año, chay taxi autokunataqa. Chay uchuychallata warmichaykiwan uchuychanta purichanayki carrota rantikuykuwaqmi chay chay chanin huk relojpa chanillanwan wawqillaykuna pallaykuna. Huk chay pulserapa chanillanwan rantikuykuwaq iskay carrota. Tanto, tanto cuestan. En vez de huk carro regalanayki huk Rolexta regalan. Chaymiki tuqpichkanku por enriquecimiento ilícito nispa. Porque regalanman karqa huk cuadrochata, huk cerámica de pampa de quena, un obelisco, ama chayqa riki ni waranqaman chayanchu. Hinaña waranqapas karuchun, pero solispi mana dólarespichu. Chay suma sumaq machullay machu hinaña waranqapas karuchun. Exagerando ya, un monumento. Ah, pero chaynallamiki, manam chaywanqa pipas maypas apoyarunmanchu. Oh, pero regalaykunki iskay kimsa carrota, ya pues, qullqisuñam chayqa. Iskay kimsa Rolexta, huk Rolexllatapas, ya, qullqisuñam chayqa. Ah, chayriki kay tayta fiscal nichkanña riki, tayta Oscurimapas kachunñaya chaypi involucrasqa. Ah, chaqrusqa. Ah, hinaptinqa ripuspaqa ripuchakunqa mama wayna waykintin uchku wasiman kuskanku tiyachakunqaku riki. Tayta Castillota compañanqaku riki. Pero mientras mama wayna atiypi kaspaqa atiychayuqraqya kachkan riki, manaya watucharunqakuchu facillataqa. Hinaya suyachaykuchkachun wataqa ripuqllam. Ña kachkanchikña ya prácticamente mayo killaman chayaykuchkanchik, mayo, junio ya chawpi wataramunña, nispaqa ya waqtanpaykunqaña, nispa que 2024 ripukunqaña, 2025 preelectoral, 2026 elecciones, ya ripukunqaña Boluarte. Mana ripuyllachu ripuchakunqaqa, de frente uchku wasiman yaykustin ya. Ah, yaykustin. Ichataqchun librarunqaku. Ah, quizá riki chay mana allinkunaqa librarunqakupas, porque chaqa librarunku PPK hawapikakuchkan, Ollanta hawapikakuchkan, ah, Toledollam uchku wasipiq kachkan, ah, Toledo, wakiqkuna hawapi, ah, tayta Alan García wak Suizapi, mana ñuqachu nini, Jaime Bailey, ah, tayta Alan Garcíapa amiguchan, periodista, escritor, no sé imakunancha titulonpas kakun. Paymi nin, kunan wata, kunan wata, kayninpa pasaqllapi kaqlla publicaykaramun huk videota hinaspa nichkan chaypi, an tayta Alan Garcíaqa kachkan Suizapim, Hatuspim tiyakuchkan, pero manay kay ñuqanchikpa hatusninchik hinachu, ñuqanchikpa hatusninchik apinasmi ichumanta rikaw, apenas puñunapapas uchku kachkan, machay. Paykunapa hatusninqa riki hacienda wasi, suma sumaq, empleadoyuq, empleadayuqkunaraq, carropas yaykun punkunkamaraq. Chaypis waqtapakuchkan riki chaypi tarpuspan, televisionta qhawakuspan, peruanokunaman asikuspan. Jajajay, ayqimunimiki kaqay kaypi kakuchkani. Jajajay, uchku wasipichuqa tiyani. Peruanokunaman asikuachkanchik. Jajay, Boluarte, jajajay, kaynata waknata rurachkan. Allinta rurachun nispa chiki nimachkan. Manam ñuqachu nini, nin tayta Jaime Bailey. Paymi nin chayta. Chayna kachkan kay tayta Oscorimawanpas, Oscorimapas saqichaykunqa, manapas ni tukurunqachu periodonta Oscorimaqa, chaypas kachkan, quizá kunan watallapas harqurunqaku, porque chaqa nichkanchikña qayna punchaw nirqa, qayninpachu nirqaykichikpas, Frente de Defensa ña organizakuykunña comité kay tayta Oscorima wischunapaq firma qallakuykunqaña kay kay punchawkunata. Chay firmaykachispa facilchari Oscorima hatiruyaq kachkan, Boluarte musiq sasa hatiy kachkan porque Congreso hapichkan. Mientras Oscorimataqa riki firmallawan, firmata huqariykunki, chayllawan fácil wischuylla kachkan. Chayta presentaykun Jurado Nacional de Elecciones, Jurado Nacional de Elecciones arí manam chayta chay niykamunqa, chay votacionman yaykusun, chaypi arí nisqaqa ripuchakunqa Oscorima. Manam nisqaqa, bueno, ninachik tiyanqa rikaw. Ma rimari wawqichallaykuna panichallaykuna horam ripuchkanqa wataykamullawchik manachum wawqichallaykuna panichallaykuna. qullqichayki kanqa bancopi, cuidakunki. Celularnintam suwa purikuchkan, chaymi ñuqaqa celularpiqa mana chay utilizanichu chay Yape, Plin, chaykunata o chay ima ninmi banca celular ninku o banca móvil ninku. Mana ñuqallayqa utilizani, ni utilizasaqpaschu, aunque niwankum chayllataña utilizasaq, chaylla mejor sencillochayta, huk sulchayta wayqachaypi apakachakusaq, aunque tuqu bolsillota uchkunta wichiruptinpas hina chayta apakachakusaq. Chay uchkuchanta sira siraykuspa. Porque kay, claro, chaypipas suwaqa riki hapisuspaykiqa suwakusunkiqa, pero más riesgo kay internetninta wawqillaykuna pallaykuna. Huk wiraquchatapas huk amigota rikaw proyectopi llamk'aq masiyta suwarunku casi 5000 soles wawqillaykuna pallaykuna. Ratuchalla 5000 soles apakapunku, antes seguroyuq karqa, recuperachkani nispa rimarichkarqa. Segurowan recuperachkani nispa. Mana ni kikin qullqintapas institución qullqita 5000 soles suwarukusqaku, 5000, 6000 soles. Y kunan kay Facebook nisqantakama seguramente chay celularllanta riki utilizan riki kay Yape chaykunata riki, Yape, Plin, banca móvil chaykunata posiblemente utilizarqa kay panichanchik, chaysi riki celularninta kichaykun, hinaptin celularnin mana funcionanchu, hinaptin yachasqanchik a veces celular mana internet imay pasarun, hinaptin manam allintachu funcionan rikaw. Chaynata pensarqa, seguramente internet imachiki chay qiwikachachkan nispa, chayna mana allinta funcionaptin mana kasurqachu. Chaymantaña si qawaykun hinaptinqa qullqin kasqañachu wawqichallaykuna paychallaykuna 13 000, 13,000 soles nisqan chinkarukun a través del Facebook wawqillaykuna pallaykuna. Facebookninta suwarunku, o sea, chaynintakama riki chayaramurqa chay virus nisqan, chay troyano nisqan, chay viruskuna chaykuna internetpis kanmiki, aw, imayna runata piste hapin, aw, gripipas, chay millay piste unquy, chay COVID nisqan, chay dengue nisqankuna igualitos, internetpipis kachkan wawqillaykuna pallaykuna chay virus nisqankuna. Chay virus nintakama suwarun chay qullqichallanta más de 13,000 soles. Teriki cuenta tukurun hinaptin qullqin kasqañachu, bancopi qullqin chinkarusqaña. Paypa sutin riki María. Bueno, María llawanña sutichasunchik manaña riki llapan completotañachu. Chaysi riki manam ñuqaqa yaykurqanichu cuenta bancariaymanqa, nitaq claveytapas manam ñupurqanichu, hinaptinqa maypi chaypima chay claventaqa tarirunqukuqa, a través de un troyano. Celularninman riki yaykururqaku, celularnin taqwichakurunku, yachasqanchik hina chay caché nin, chaynataq chay archivos reciclados nin chaykunapi churarayakuchkan riki. Chaymanta aysarunku, chay ñupuykunku, qullqinta hurqukurunku, pero chay panichanchik mana yuyanchu. Facebookman yaykusqa, hinaptin mana funcionasqachu. Hinaptinsi ya funcionarunña, hinaptinqa qawaykuptinqa qullqin kanñachu. Pero imaynanpim si manataq ni claveta ñupuranichu, ni cuenta bancaria ñupurani, imaynataq hurqurunkuqa? Mana ni cuentatapas qukunchu. Hinaspansi kamaslla denunciakun bancoman, policiaman, hinaptin ni bancopas kasunchu, señor, eso es su responsabilidad. Chay banca móvil chayta qam utilizaranki, arí niranki utilizanaykipaq, manam qullqikita kutichipuykichikman nin. Policiaman rin, chaskiykuy, no sé, imapaqma qam clavekita qurqanki, eso es tu secreto, pues. Qamqa pimanpas maymanpas icha hapichirqanki, mana cuenta tukurqankichu, nispaña policiapas qaqchar, mana justiciata tarichkanchu kay panillanchik wawqillaykuna. A ver, 13,000 soles, chaytas riki huñuchakullasqa. Allichallamanta riki, watan, watan riki, hasta upiananmanta, mikunanmantapas millarisparaq. Aw, churakusparaq. En vez de gaseosallapas, yakullapas, chichallapas tomachaykuna, mejor churachakusaq nispa huñuchakullarqa chay. Unay wata, ya tawa wataña, pichqa watañachu chaynas huñukus chay qullqita. Y chinkarun. Chaysi riki huk publicidad fraudulenta nisqallanman yaykunman kasqa, huk publicidadllaman yaykurqa. Chaycha ñupuchaykurqa riki aw, imataq kayqa chayaramun, a veces riki aw, chayamun, bonoykim chayaramun nis celularniyki, chay bonoykita a ver, ciertochu nis ñupuchaykus kichaykuptikiqa ña chay troyano nisqan celularniykim yaykuramun, llapa información suwarukunman. Chaynakunawan mensajekuna chayamun a veces. Entonces hay que tener cuidado, hasta yachaqtapas engañan ya. Como ñuqapa mana celularniypi kanchu chay banca móvil nisqan, ni chay ni Yape, ni Plin, mayqinpas kanchu, normal yaykuni. Imatapas suwachunku, imatataq solamente mis claves secretas de mi Face, de mi YouTube, de redes sociales, nada más. Chaykunañatachiki suwaspaqa suwarukunqa, nay suwachun chaytaqa imanasaq ñuqa chinkaptinpas chayqa riki huk ruwakunallam nispa. Pero banca móvil qullqichaykita aunque sea pachakllatapas waranqallatapas suwarusunki. Mallay mama kay panchanchikqa lukayachkanñachiki chay surachikuspaqa. Cuidado wawqillaykuna paykuna celularnintam suwaqallakuyku ni cuentatapas hukunkichu kay panichanchikna cada nichkan kikin. Mana ñuqaqa yaykuranichu ni clavitapas churarqanichu ni bancoymanpas yaykuranichu, simplemente Facebookllantam kichachaykurqani huk mensajechata nada más nin. Chayta kichaykusqa. Mensaje chaykurqa celularninta, Facebookninta, redes socialesninta, chayta kichaykurqa ya. Kamas chaylla celularninta vaciarapunku. Bancopi qullqinta 13,000 solista. Hay que tener cuidado, Chaynataq Huancayo, Huancayo lawman mallayman uraqa ripukuchkasqaña, tukuchkasqaña. Huancayo lawman wawqillaykuna pallaykuna illarispanchik Huancayopa riki panichallanchik qusanta cuchillowan tuksiparunman kasqa porque tarirusqa riki hotelmanta waynanwan lluqsimuchkaqta. Aw, kay wayaqucha, panicham engañaspa riki hotelman pusanakurqaku chay waynanwan y chay panichanchikñataq riki qusanta maskaspan riki chay hotelpi tarirun lluqsimuchkasqa riki aw chay waynanwan. Hinaspansi cuchillo aptakuykusqa purisqa cuchillowan qatikachanman kasqa kallin kallin wawqillaykuna pallaykuna. Qatikacharun hinaspansi hayparuspan tuksiparullasqa chaysi kay wiraqucha riki wañuy patanpi tarikullachkan hospitalpi wawqichallaykuna panchallaykuna kay Huancayo lawpi. Y kay Huancayo lawpi, Lima lawpi nin, ¿no? Hotelmanta nin. Bueno. Kay tenichkan incluso Callao se trasladó al hospital Ramiro Prialé, Prialé es Salud, es Salud. Centro de Salud Daniel Alcides, bueno, chaypis tarikullachka kay wawqichallanchik. Huancayopi, allin Huancayopi nichkanchikmiki. Pantachkasqani, pero Huancayopima Prialé nita imaycha Huancayopipis Limallapim Prialeqa nispay. Huancayopi chay pasarukun wawqillaykuna pallaykuna. Chay panichanchiktas riki aparunku uchku wasiman chay qusan amantiyuqta tariruspa tuksiparusqanmanta. Chay nichkanraq incluso callekunatapas avenida Cantuta y Mariátegui chaypim qusanta qatikacharqa cuchillowan hinaptinsi policiaña kitakurusqa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayqa wañurachinman karqa nin. Cuidado, cuidado, wiraquchakunas, cuidado los waqras. Chayna mas willakuy wawqichallaykuna, panichallaykuna, ripuchakunanchikpaq, pasachakunanchikpaq, ari qayna punchaw riki aw nina rawray karqa kay Lima lawpi hinaptinsi riki hasta helicópterokunawan yanapallanku chay alto wasipi kaqkunata edificiopi chayqa riki aw altomanta riki mana bajamuyta atinkuchu hinaptin riki mejor alto pisomantas warkunakuspaña salvallanku incluso kunanpaqqa fotonkunapas publicasqa karqa riki valiente policía salvaykullan nispa kunaraq kunan publicamuchkanku ari kay Jirón Ancash nisqanpi riki Lima lawpi kay centro Lima nisqan lawpi kay hatun nina rawray kakullarqa chaymansi riki 16 unidades de bomberos nisqanraq pawarisqa ahí chay riki nin más o menos 10 de la mañana nisqan punchaw riki chay nina rawray qallaykullarqa hinaspansi riki lliw chay edificio nisqan rupakuyta qallakuykurarqa tinsi riki mana alto lawmanta riki lluqsimuyta atirqakuchu wiraquchakuna chaypi yachaqkuna hasta helicópterokunawanña riki hurqumullasqaku. Allinmi, allinmi riki chay yanapakuyninku rikaw chay rescatistakunapa helicópterokunawan imakunawanpas rikaw. Con tal que ama ya sasachakuy kachunchu rikaw chay wañuykuna, chay accidentes, aw quemaduras nisqa chay rupasqakuna mana kananchu riki. Mas rimari wawqichallaykuna, panichallaykuna, kunan susiqa rimari tukurun. Tukurun rimari porque kachkanraqya rimarinapaq, pero ichaqa horaya tukurun. Chaynaqa ripuchakusaq pasachakusaqña wawqichallaykuna, panichallaykuna. A ver, a ver, a ver, maytaq chay, maytaq chay. Pasachakunaypaq ya kayta willakuyta uyariykullasunchik. Ñuqallaywan paqarinkamaña, tutamantakamaña. Atención, mucha atención, Comunidad Campesina de Vinchos. Domingo, domingo 28 de abril punchawtam apakuchkanja kay hatu hatun actividadmi apakuchkanja. Kaytam organizaykuchka llapallan autoridades de los 29 anexos, chaynallataq llapallan Junta Directiva de la Comunidad Campesina de Vinchos. Kay actividadmanmi llapallanchik riykunanchik, anchuykunanchik sobre la declaratoria de patrimonio cultural inmaterial como de la nación de la Comunidad Campesina de Vinchos. Kaymi kaykuchkanja entrevista final. Kay aquy qasa pampachapi, rama rama hawachampi, sillkaw sillkaw ukuchapi. Kay ceremoniam apakuykuchkanja 10 hora pacha achikyaymanta. Hinatinmi kaykuchkanja kay locheyo llapallan autoridadninchikkuna hapinakuykuchkanqaku cantonmanta hasta tukupaykama. Alcalde Faustino Flores Meneses, paymi luchaykuchkanja consejero regional de Huamanga, Teófilo Cuba, arí paywanmi hapinakuykunja. Regidor de Vinchos versus regidor provincial de Huamanga, chaynallataq luchaykuchkanja Junta Directiva de la Comunidad Campesina de Vinchos. Hapinakuykuchkanja con Junta Directiva de Comisión Negociadora, kachkanjakutaq presidentes de 29 anexos versus Comisión de 29 anexos. Llapallan kay Comunidad Campesina de Vinchos, chaymanta hamuqkunapas, qharipas, warmipas, llapallanku luchaykuchkanjaku. Kanjataq comparsa Los Reales de Huayllapampa, chaynallataq wakin comparsakunapas chayakaykamuchkanja. Chinkiray llaqtamanta, llaqtamasinchikuna crusta apakuykuspa chayaykamuchkanjaku. Chaynallataq Paqchaq, Trancapampa, wawqichanchikuna, paninchikuna, paykunañataqmi sura aqata suyaykachiwachkasunchik, upya upyarispa, tuma tumarispa luchayakuykunanchikpaq. Chaynallataq kay llapallan Junta Directiva, Presidente Feliciano Conga, paymi kay huk reconocimientota quykuchkanja llapallan kay comparsas participantes paykunaman. Luchiyupi kay llaqtakuna hapinakuykuchkanjaku, Huayllapampa versus Chinquiray, Paqchaq versus Trancapampa, Rangracancha versus San Luis de Picha, Kunkawaylla versus Hasanjay, Jochapunco versus Orjonchupa, Tinco versus Bellavista, Janjayllo versus Vizcachayo, Santa Rosa versus Barrio Abajo, Lengua versus Itanayo, Remillayo versus Huayunchuqyo, Jasacruz versus Jaruapuquio, Bocaloma versus Ajupampa, Choqyaq versus Hatunwayjo, Antapuna versus Ajumachay. Chaynallataq Qinwas llaqta suyaykuchkanja llapallan ganadorkunata. Turillay, ñañallay, chayllapiñam tinkuykusunchik alli allinta luchakuykunanchikpaq. Un saludo cariñoso a esta hermandad Huamanga. Y en segundo lugar, lo que quiero entregarle al alcalde es un memorial que sea el cambio del nombre del jirón donde vive Ernesto Camasi. Ernesto Camasi en este momento vive en el jirón Untiveros y queremos que ese nombre se cambie por Ernesto Camasi Pizarro, que quede así. Una finita. Sí, sí. ¿Quién soy yo para oponerme a los designios de Dios y a la voluntad de mi pueblo? Pedido que se va a realizar con toda sinceridad y con el mayor cariño. Un abrazo. Muchas gracias, señor alcalde. Gracias a don Ernesto Camasi por su música. 60 años en el corazón del pueblo ayacuchano, del pueblo huamanguino. Gracias por esa deferencia. En el cumpleaños número 60 de el trío Ayacucho. Seguimos. Me pasas el pedestal, por favor. Muchas gracias. Ok. Ahora sí, don Ernesto. Tres hurras por el trío Ayacucho. ¡Jiji! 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 Hola, hola. Fuerza, mi guitarra, mi querido matador. Composición de mi antiguo compañero del trío Ayacucho, Carlos Falconi Aramburú, que ya me espera arriba. Él grabó hace 50 y tantos años este huayno y muy pocas veces hemos cantado en el aniversario de nuestra ciudad. Huamanga, con mucho cariño. Huamanga, tierra querida, yo me de alejar de ti. Son azares de la vida los que a mí me están llevando. Son azares de la vida los que a mí me están llevando. Quiero que tengas presente que un día yo he de volver. quererte como siempre y servirte eternamente. Quiero que tengas presente que un día yo he de volver a quererte como siempre y servirte eternamente. A quererte como siempre y servirte eternamente. Qamkunam qawarinkichik sapan qhipaq mamallayta. Ama chiripas ama wayrapas chayaykapuwananpaq. Ama chiripas ama wayrapas chayaykapuwananpaq. Muchas gracias, muchas gracias. Hasta el próximo año. La leyenda viva del Huayna Ayacuchano, el trío Ayacucho, don Ernesto Camasi. Gracias, don Ernesto, realmente le agradecemos. Merecido homenaje, merecido cambio también, en todos los sentidos. Espectacular presentación, señoras y señores. Una belleza.